Abukwaza wena foni nchume yakho enkulu ngudwa masharoko sana. Yo wena. Jordan. Yo, suka lo. Jordan. Wasika. Angitana. Akushushu kamnjani even la. Aliqhatha ubhebhona. Kunjani bo? Kuhle kunjani? Alright? Hayi right. Esifuna uJordan. Awujode la ngeke usodlala. Suka bra wena. Uphuma pha endlini usiyapha ngiyazi. Ithini sile nje? Sedlala. Manje abantu abadala. Samile. Nasimile. Ifengula cha kuba khona ngako. Yes. Hayi izandla zami. Ebo. Hoye, jimani. Yabona Samabhuti. Sapoti. Six pack mnanami. Yazi noma ngajima ube fithi. Ndayifuna mina bazana afuna imali. Ajimeli mantombazana. Dijimeli isama. Kodwa ifike isama mnanami beli 8 pack mnanami beli fithi nyani. Proof of life. Sihosa buphili. Ngikhaphe manje. Singaphi dude sibambe sibambe ngoba ngi 2 3 G. Yebanda. Yabo ke mnganami. Benisithi ngiyayeka kusela. But ke since ke usithi mandisele imali yakho hayi ke izinto yakhapha musingayi. Hayi alangxaki tata. Asandodo. Hayi yakho ngani nganda ndisuzulujoy. Ndisuzulujoy sasasela soba yithi. Hayi nsima ngande yakubheka influence. Umphethe influence nami bendicinga mama ndike ngomso mama usela. Yabo. Ya, ngifakwenza nami. Uzoncedisa. Nosina nje into zakho. Asina into zakho. Nami eswezi. Siyalendoza. Futhi ya. Utheni ngowani? Uzethu ngo. Ake uJordan. Bethu uJordan. Jordan lo luthi nathi. Wase kani? Bethu lano. Somvunto namabela i4. Namabela i4. Owamama. Ngicela ukuthi mama namabela i4. Hayi besipita. Pitana ngomama. Ya uthi ngokulahla intenge mama ngoku. Bethu bemnyama ngoku. Wathi mama Thethe ukuthi ususidalela wena. Alogubu lakho laseziyoni. Besipita nje. Actually ndo ithuma namabela i4 kalo. Athina namabela i4 kuthini? Mabakho tseni kana ukuthi. Yani ngelaphi? Ngelaphi into zabantwana? Uthethe nabantu. Uthethe nabantu. Uthi uqhophamba ngani? Hayi awuthi umkhaba phamba ngayo. Taqhwaba. Taqhwaba wena. Uthanzokwazi umkhaba. Qhoba umntu kamama phambi kwakho. Okay. Jonga anzuqhwaba ne but akigimbisela umnwe. Akigimbisela umnwe. Ngaphinde. Mama zendawo. Afako mama kanjani? Azuphinda thuna mama bela ifo mama azuphinda qhawulana. Yabo. Kanye moya kana bothi. Ayindawo ufuna ngani usayilungisa ngani? Kona mntakwethu kuyikuku ewe. Kodwa akho need baside sibonisane bamhlawumbe ngathi phambi kwabantwana. Ewe yona le nto ibintu yabantwana. Kodwa abamhlawumbe sibambane. Hayi mntakwethu ayinohamba kanti. Hayi. Kodwa wasingadisile mbakuthi. Yasingadisile. Mxhawule isandla. Mxhawule mbambe isandla. Bamba isandla. Ngaphinde